Wel, prynawn da i chi gyd a grisio. Mae cwbl o gyhoeddiadau, sef wythnos i heddi, sef Sul y Pasg oedfa undebol yn Arfer Hyd y Bont am hanner awr wedi 1. Cyfarfod wedi ei drefnu gan Slan Evans ac Alun Jones, a bydd Ann Thorn ac Alun Jones yn cymryd rhan ar ran Capel Bethel. So, wythnos i heddi hanner awr wedi 1, Capel Hyd y Bont yn y bydder. A wedi ymlaen wedyn i mis Mai, rhag clywed i chi gyd, bore dydd Llun Mai 16 yn ein bedair bymtheg, bore coffi yn y ganolfan, wedi drefnu gan aelodau Eglwys, Santiago, Capel Bethel a Chapel Petsalem ar y cyd. Weithgaredd ar gyfer wythnos cymorth Cristnogol. A dwi'n siŵr bod ni fwy o fanylion gyda chi eto ar ein ymwneud â hwnna. A dwi'n siŵr bod ni gyd yn falch i glywed bod Rosemary nawr tipyn yn well, ond mae dal yn yr ysbyty, a gobeithio yr adref cyn dod hir. A dwi'n siŵr bod ni gyd yn dymuno gwellhad llwyr a buan. A hefyd dwi'n teimlo bod rhaid i ni gofio am rhian sydd yn gaeth o cartre nawr ers sawl blwyddyn. Diolch i'r aelodau hynny sydd yn cadw mewn gysylltiad â hi ac yn ymweld â hi yn gyson. A newch chi gyd aros ar ôl am rhywun wedi ar y diwedd plîs, mae cwbl o bethau gyda ni. Ond un peth yn ei drafod. Wel nawr y gorffwyn pleserus iawn sydd gen i, sef groesawu Mr David Williams o Llandeilo, John o Pennod, am y tro cyntaf Gwylia. Ges i y raint ar o gwrdd a chydweithio gyda Mr Williams, rhyw 20 mlynedd os na ragor o blynyddoedd yn ôl. Pan ddaeth o ysgol Llanhari i ysgol uwch a Tregarwr fel dirprwy prifathro, ac roedd fel chwa o awyr iach. Arweinydd cadarn neu gniol, trefnus ac yn ddisgyblwr effeithiol ond o hyd yn deg. Yn gwneud digon amser i siarad a trafod a heffi pawb. Oedd yr athrawon ac ddisgyblion yn ei gyd yn mwynhau wrando o fe'n cymeryd y gwasanaeth yn y neuad yn y bore. Roedd yn fraint i gael cydweithio a cwrs gyda hefyd. Wel, gydawodd ysgol uwch a Tregarwr a mynd fel pennaeth i ysgol Bryn Tywer. Yno mi oedd rhywdydd mlynedd cyn ymddeol yn gynnar. Ond ar ôl rhyw bythefnos, cael galwad i fynd fel pennaeth i ysgol Strogera am blwyddyn, ond mi oedd yna am blwyddyn. Ymddeol eto, ond ar ôl rhai wythnosau cael galwad i fod yn y pennaeth cyntaf ysgol Bro Pedr, Llandeilo. Ysgol ifanc o Gwynfi 19 ac fi oedd yno, dwi'n meddwl am gyfnod o 2 blynedd. Peder o ond mae wedi ymddeol eto ac wedi ymddeol go iawn i nawr. Mae yn mwynhau pregethu ar y syliau ac yn wahanol poceri yn yr amgylch i gyfrydyn, Gymro a Cheredigion Blynyddo. Ac mae Jane a'i wraig yn mwynhau ymweld a'i ddwy ferch yn Llundain, a mae'n ysgol i cwr boes y gysgell i a'i ddechrau ymarfer yn Gwylia. Ac hefyd ei hoff bethau, does dim pawb yn gwybod hyn, mae'n hoffi wrth ei bod yn prynu ac yn werthu prynu ac adnewyddu nos yn dweud, a hefyd wrth ei siŵr o bod, ond prynu ac adnewyddu hen dau. Rhywbeth o weles i, Mr Williams, bod yn yr adran DIY yn Fian Cyw yn edrych ar gwaith. Roedd bob tro dwi'n edrych ar y pegeri, mae bob yn ydych hamar, byddai dwi'n disgwyl fel David Williams, ond dwi ddim wedi gweld chi to. Na, do. Wel, beth bynnag mae e gyda ni Pennod yma, croeso cynnes iawn i chi, a diolch yn fawr iawn i chi am ddod. Diolch na. Diolch yn fawr am yr wagarweiniad manwl. Un beth sy'n taro fi wedi gwir yw cynlliad mae Elma wedi newid ers dyddiau Tregarwr. Ond dwi'n edrych yn y drych pan oedd gyda fi mop o wallt di pan o'n i'n Tregarwr yn hwnna. O leia'n dal i fod na hwnna chydig bach o wahanol rhyw. Felly diolch am yr agorweiniad.
A gobeithio byddwn ni ar ddiwedd yr oedfa gallu dweud i bod ni wedi bod yn dda i fod yn nghwmni ein gilydd ac yn nghwmni yn hanu wrth gwrs. A dyma fi gyfedderiad, dwi ddim yn fwy mawr gyda'r cyfrifiaduron ac dwi'n arbed yn bregethau i gyd ar USBs ac gadael i tan neithwr i chwilio am bregaeth addas ar gyfer heriau agor y sgrin ac am ryw reswm yn gweld bod e wedi newid o Microsoft Word i WordPad. Felly oedd e'n edrych yn od ar y sgrin pan nes i brintio'r bregaeth. Oedd e'n edrych yn ryfedd iawn, felly, yn debyg i hieroglyphics. Felly, plan B oedd ei wedi chwilio am bregaeth oedd wedi cael ei lawr ysgrifennu. Felly, byddewch i fi os yw'n bregaeth wahanol iddyn nhw wedi bwriadu i ffygethu hyn, ond gobeithio fod wedi cael ei flas gyda'n gilydd allan o'r oedfa. I ni dechrau gyda'r emyn gyntaf yn 17. Dyro i ni darweiniad arglwydd drwy'r oedfa hon, roedd ysbryd a'i ddylanwad i'n senteiddio ger dyfron. Nefoedd yw dedwydd fyw dan dywennau di o ddew. Byw yng ngwen y siriol wyneb, ewyllysio yn y byd a charoesoedd tragwyddoldeb i falhaid y gariad tryd. Dyroi nawr am anawr, Ernest o'r gyfeillach fawr, 17. Fydd yn ychydig geiriau sydd gen i'r prynawn yn syliedig felly ar plan B o bregaeth, a mae hwnna yn dod allan o Pennod y 5 sydd yn y Pregethwr. Falle'n lyfr ychydig bach llai cyfarwydd i ni, dwi'n yn siŵr. Ond fel welwn ni, mae'n ambell i berl yn sydd yn y Pregethwr, ac yn y man ni, mae'r adnod fach yma mor berthnasol heddi ac y buodd ni erioed pan ysgrifennwyd hi gan Solomon, wrth gwrs. Gwylia ar dy droed pan fyddech yn myned i di Dduw, a bydd barotach i wrando nag i roi aberth ffyliaid, canis ni wyddan twy ei bod yn gwneithio'r drwg. Na fydd rhy brysur a thenau, ac na frysied y galon i dreithi dim ger bron Dduw. Canis Dduw sydd yn y nefoedd, a thithau sydd ar y ddeiar, ac am hynny bydded eiriau yn anaml. Canis breuddwyd a ddaw o drasiad lawer ac ymwydrodd y ffôl o laweroedd o eiriau. Pan addyn edrych ar uned i Dduw nac oedau thalu, canis nid oes ganddo flas ar ei ynfyd, y peth addunedais tal. Well i ti fod ef addunedu nac i ti addunedu a fod heb dalu. Na dithenau berydd gnaw bechu, ac na ddywed ger bron yr angel am ryfusedd fi, pa hamadigiau diwrth y leferydd a difetha gwaith dy ddwylo.
Canys mewn llaweroedd o freuddwydion y mae gwagedd ac mewn llawer o eiriau, ond ofnad I Dduw. Os weli dreisio y tlawd a thrawswyr o barn a chafiawnder mewn gwlad, na'r y feddw achos hyn, canys y mae hwn sydd yn uwch na'r uchaf yn gwyliad, ac y mae un sydd yn uwch na hwnt. Cynnych y ddeiar hefyd sydd I bob peth, wrth i'r llafur y mae brenin yn byw, yn neb ag aro arian, ni ddigonir ag arian, na'r neb a hoffa amldra a chynnych hyn hefyd sydd wagedd. Lle y byddo llawer o dda, bydd llawer i'w ddifa. Pa fydd gan hynny sydd i'w perchenog ond ei gweled a'i llygaid. Melys yw hun y gweithiwr. Pa un bynnag a'i ychydig a'i llawer yn wytaw, ond llawnder y cyfoethwr, ni adydd o gysgu. A mae trienni blin a welais dan yr hael, cyfoeth wedi ei cadw yn niwed i'w perchenog. Ond derfydd am y cyfoeth hynny trwy drasion blin, ac y fe a ennill fab ac nid oes dim yn ei lawer. Megis y daith allan o'r groth ei fam yn noeth, y dychwel I fyned modd y daith, ac ni ddim o'i lafur yr hynna ddigwamaeth yn ei lawr. A hyn hefyd sydd ofyn blin, yn hollol y modd y daith, alla felly y rai fe ymaith, a pha fydd sydd iddo, a lafuriodd am y gwynt. Ei holl ddyddiau y bwyty I fe mewn tywellwch, mewn dicter mawr, gofid a llyd. Welais y peth a welais I. Da yw a theg I fi'n bwyta gyfed a chyferu byd da, o'i holl lafur a lafuriad yn yr hael, holl ddyddiau fymig, y rhai aroddes Dduw iddo, canys hynny yw ei rannu. Ie, I bwy bynnag aroddes Dduw gyfoeth a golyd ac aroddes iddo, ryddid I fwyta ohonynt, ac I gymeryd ei ran ac I lawenychu ei lafur, rhodd Dduw yw hyn. Canys ni fawr gofia efo, ddyddiau fywyd, am fod Dduw yn ateb I lawenydd I galon. Bydde di bendith Dduw ar y darlleniad a'r blindariad o iair sanctau. Ca fi, yn orthwylio mi a throed y gwedd. Ein tad yr hwnnwt yn unefoedd, sancteiddiau'r denw deled y deyrnas. A dyna yw dymuniad pob un ohono ni y prynhawn hwn gyda'n gilydd yn yr oedfa a chon, yw bod y deyrnas yma'n trigon yn rhydd ni. Teyrnas Dduw o'ch mewn chwi y mae'n medde'r arwyl Iesu pan ddaeth dau Pharisiaid ato a gofyn iddo fe pa gyfeiriad oedd teyrnas Dduw yn meddwl mae'n rhywle ar fap oedd e tybed. Ond geiriau'r arwyl Iesu, teyrnas Dduw o'ch mewn chwi y mae'n. Dyna yw'n gobaith ni yn dymuniad ni a'n deheuad ni, bod y deyrnas yn trigo yma'n yn plith ni yn bendithio yn hoedfa fach ni heddi. Ac yn peri bod pob un ohono ni wedi cael y profiad o fod gyda'n gilydd mewn oedfa, ac yn gallu gadael yr oedfa yn teimlo'n gryfach ac yn mwy goledig ar pan hanafuth o'r un mewn. Felly bendithiad oedfa ni o dad, a bendithiad ymdrechio ni, pa mor wan bynnag y gallan o fod ar brydiau ni'n gofyn I ti I ddwysau ac I ddwysau ein gwefyn ni ac I loni ein canu ni yn y bresenoldeb ni. Ac wrth I ni feddwl am teyrnas o dad, mae'n anochel yn bod ni yn cymarwyd y deyrnas di, teyrnas Dduw a theyrnas pobl, theyrnas dyn. A dyna chi wahaniaeth. Pan ni'n edrych ar tenedau ac egwyddorion y deyrnas di wedi cael ei selio ar gariad, wedi cael ei selio ar obaith, wedi cael ei selio ar dosturi a chyfamodi, ac yna edrych ar deyrnas pobl, deyrnas di, wedi cael ei selio ar parodrwydd I fynd I ryfedd, ar drychwantu ar hyn sydd gan rhywun arall, ac ar y parodrwydd I ladd yn cyddi. A dyna yw'r gwahaniaeth rhwng y dwy deyrnas yma dad. A dyna pam ni yma heddi. Dyma pam ni ychwanegu bod yn rhan o'r deyrnas di. Teyrnas sy'n gallu dangos y ffordd I ni. Yn ytrach na ffordd
drigioni a rhyfel. Ar drothwy'r Pasg o Dad, cofiwn am dywyllwch Gethsemane, am y goron ddrain a'r fantell sgarled ac yn y llwybr o balmwydd. Ac i ni yn cyfadde o Dad ger dy fron heddi yn bod ni'n gallu bod yn addolwyr digon anwadal yn llaweri yma. Gweithaf, cariad di-ddiwedd, di-amod y cawson ni gan Grist. I ni'n dal i fod yn gallu bod yn bobl sydd y siomi di ac yn siomi Crist i hun. I ni'n gallu rannu y gwendidau hynny a welwyd gyda'r dorf hynny ac oedd yn barod i goroni Crist ar yr un olwg a'i goroni fe'n frenin ac yna beth amser wedyn ni yn barod i weiddi'r geiriau ofnadw hynny croeso'i gilydd. A dyna yw'r un gwendidau i ni'n cyfadde i ti ger dy fron di yn y dyddiau sydd ohonyn nhw'r anwadalwch yma, yr angysondeb yma fel dy ddolwyr di. Ac i ni'n gofyn i ti, gweithan anwadalwch ni, gweithan pechodau a'n gwendidau ni. Dy fod ti o'r newydd yn derbyn ni ac yn codi ni ac yn cryfhau ac yn atgyfnerthu ni fel Cristnogion, fel pobl ac fel addolwyr dy ddinas fawr di. Diolch i ti o Dad am dy wahoddiad ac yn hawn. Ac ni'n gwybod bod yna 100,000 o bethau yn y Gymru gyfoes yma sydd yn denu yn sylw ni. Siopau ar agor, gemau pêl-droed a rygbi yn digwydd ar y sir, bob math o bethau sydd yn hawlio'n sylw ni yn fwy nag efallai troi i gyfeiriad y capel. Felly ni yn ddiolchgar i ti o Dad, efo ti wedi bod yn ddigon o ddylanwad arno ni ar brynhawn syl hyfryd fel hwn. Ni'n tynnu ni at yn gilydd, i dreulio rhywfaint o amser yn dy bresenoldeb di, i gofio y rodd fwyaf a gafodd y byd erioed, sef einioes a bywyd yr arglwydd Iesu. I ni ddiolchgar i ti o Dad am y gwahoddiad yma. Gwahoddiad gyda llaw o Dad sydd yn cael ei dderbyn gan filiynau ar draws y byd. Efallai bod lliwi croen nhw'n wahanol, i ieithoedd nhw'n wahanol ac yn sicr i amgylchiadau nhw'n draw wahanol. Ond yr un i ni'n gwneud ar gyfnod y Pasg yma yw cofio yr addewid bod gyda ni Grist byw a bod y Crist hwn yn fyw dra gywydd ac yn rhoi bywyd nerth a gobaith newydd i bob un ohono ni, ond i ni i gredu ynddo fe. Gyn i ddiolchgar i ti'n arbennig am yr oedfa fach hon, am y difosiwn, am y cyfle i agor dy air di a gwrando ar eiriau Llyfr y Pregethwr, ar y cyfle i ganu dy glodyr di gyda'n gilydd, ac i ni'n ddiolchgar i ti o Dad efo ti wedi dylanwadu emynwyr ar hyd y blynyddau i briodi geiriau a galawon mewn ffordd mor gelfydd a bod ni'n gallu addoli di mewn can. Ond yn bennaf oll efallai mae rhan bwysicaf o unrhyw oedfa yw'r munudau tawer yma. Ond ni'n cael cyfle i droi at ati mewn gair bach o weddi, personol. Again, mae dim ond un llais sydd angen yr geiriau y weddi gyhoeddus fel betai o fewn yr oedfa, yn bwysicaf o lawer yw'r weddiau bach personol sydd yn cael ei esgor arnyn nhw yn ystod y munudau yma. Ac ni'n gofyn i ti o Dad i wrando ar bob weddi bach personol. Weddi o ddiolch dy fod ti wedi bod yno mewn rhyw gyfnod anodd, dy fod ti wedi llanw rhyw acter yn bywyd ni, dy fod ti wedi'n codi ni o rhyw fan tywyll o bosib. Ac weddi o leini sydd yn diolch i ti am yr un sydd gyda ni, am yr iechyd sydd gyda ni, y ffaith bod ni'n gallu byw mewn ardal mor bendigedig a hon. Beth bynnag yw cyd-destun yn gweddi ni o Dad. I ni gofyn i ti wrando. Yn ostyngiedig, i ni gofyn i ti wrando arni. Ac wrth i ni ddathlu a chofio at gyfodiad
Dy fab ar arglwydd Iesu boed yw bresenoldeb dyrchafol i bersonoliaeth gariadus a'i weinidrogaeth o gariad a chyfamod gynnig gobaith i ni. Mewn byd sydd rhywsut argyfeilion yn y dyddiau sydd ohono. Wrth i'n sefydliad economaidd ni i wegian, wrth i sicrwydd gwleidyddol yn byd ni i fod o dan fygythiad, ac wrth i gysineb hiliol ymestyn ar draws sawl gwlad. Mae'n wedi yn ei fynd allan i bobl yr Ukraine, i bobl Afghanistan, i Myanmar, i'r Yemen, ac yn anffodus mae'r restr yn llawer i hir. Rheini sydd yn byw yng nghysgod ryfel, rheini sydd yn colli popeth. Rheini lle mae ffydd nhw'n cael ei wegian o dan bygythiad ofnadwy, gwlad llawer mwy bwerus. I ni gofyn i ti i helpu ni i weddio dros bawb, yn arbennig yn Ukraine ar hyn o bryd, wrth i ni weld i hyrddas nhw a'i demwydden yn wyneb yr hyn mwy'r ofnadw gallu di feddwl a'i ddechmygu amdano. Derbyn ein gwydd ni gan ei dad. Bo i ni obaith o'r newydd y gall Crist ail atgyfodi, ail gerdded y ddeian yna, ac ail estyn i ddylanwad cariadus dros bob un ohono ni, pawb sydd yn agored i'w dderbyn, er gogoniad i ffilm. Amen. Yn ni gyd adrodd with yr arglwydd yn ein tad. Ein tad, hwnnw ti'n y ddimod, Sancteirir Denu deled y deyrnas, meled ei ollus, megis lamene, felly ar y ddefnod. Yr oen ni heddiw ein mael ar beiddio, a maddau'n ein dyledio, fel yn y feirnau i'n dyledio, ac nag ar oen ni brofedigaeth, eithir gwared i'r hartrw, cael ei seido ti o dyledos, a'r nerth a'r gogoliad, yn oes oes. Amen. Gawn ni barhau nawr gyda addoliad, rhoi at yr emyn 239, a 239. Pan rwystyr ni gan bethau llawr i weled i ogoniant mawr, gwyn fyd y pyr o galon sydd yn gweled Dduw drwy lygaid ffydd. Welir dynion balch i bryd yn ceisio ennill ar holl fyd. Gwyn fyd yr arfwyn meddai sy'n etifeddion deiar a neb. Addas iawn ys gael ei gylch yn yr ebyn hon. 239. Oh
Chi'n gyfarwydd ar anodd o'ch Gwylia ar dy droed pan fyddech yn meddwl i'r Dduw a bydd yr otach i wrando nag i roi aberth ffyliaid. Cael ei sniwydd am twy ei bod yn gweithio'n trwy. Chi'n gyfarwydd ar anodd o'ch? O, ni'n falch o chi. O le allai rhoi cefn i'r anodd i chi wni sicr ohoni. Mae'n ymddangos yn Llyfr y Pregethwr, a dyna fydd yr anodd o'ch fyddwn ni edrych arni yn ystod y weithfa. Dwi ddim wedi bod yn rhyw 2 mlynedd, 4 mlynedd wych, ydy fi. Cymod i ni wedi mynd o Brexit. Gael o Brexit. Pawb yn siarad am Brexit o ddydd i ddydd ac yn gwybod mas, teuluoedd yn rannu ac yn wahanu achos i barn am Brexit ac yna dath yr ein glefyd o nad yn y Covid sydd yn dal i fod gyda ni wrth gwrs. Trai ohonoch chi wedi cael Covid. Nes i anwaig yn fis yn bod ac dwi'n hynod falch. Mae'n ein 2 flynedd yn ôl wedi cael Covid. Mae wedi gwanhau erbyn hyn. Ac yna wrth gwrs i ni yng nghanol un o'r digwyddiadau mwyaf erchill sydd wedi gweld, sydd wedi'n hymweld â ni fel byd ers amser maith, sef ymysoddiad Rwsia a Ukraine, a ni'n gweld yr effaith ofnadwy o hwnna'n cael ar y bobl Ukraine. A'r effaith mae'n cael, wrth gwrs, y sgil effaith mae'n cael ar y byd cyfan. Felly rhyw 2-5 mlynedd digon diflas mae wedi bod, chi'n cytuno. Ac mae rai fi wedi un peth yn gododd yng nghanol ni rhyw ychydig, achos bod fi tipyn o ffan, oedd y gemau Olympaidd yn Japan. Nawr, lle bod ydych chi ddim diddordeb mawr yn y gemau Olympaidd, ond mae rai fi wedi ges i'n ysbrydoli yng nghanol popeth arall oedd yn digwydd yn y ges i'n ysbrydoli. Wrth weld yr athletwyr yna, llawer iawn ohonyn nhw a anghenion corfforol arbennig yn mynd ati i gystadlu yn erbyn ei gilydd ar un a byd eang fel hyn. A chymod, mae'r gemau Olympaidd wrth gwrs yn ymgorfforiad o gyffro ac chymod o'r teimlad o fuddugoliaeth mae'r athletwyr yma yn ei gael ac a teimlad o siomedigaeth maen nhw'n cael wrth gwrs. Mae'n ymgorfforiad o'r holl emosiwn yma sydd yn dod wrth gystadlu ar lefel fel yna. Ond wrth gwrs, fel ni'n gwybod, dyw unrhyw lwyddiant fel yna ddim yn dod heb hunan aberth, heb ddyfal barhad, heb ffydd yn eich hunan, heb ffydd yn eich hyfforddwr, heb y dycnwch corff a meddwl mwyn cyrraedd y nod arbennig yma. Ac i ni meddwl am gymeriad fel Lauren Price ydy, y bocswr o Ystrad Mynach. Na chi, ferch a hanner, sydd yn gallu dysgu llawer iawn i bob un o'n ni am y syniad yma o gael penderfyniad cadarn i fynd at y nod. Beth mae hwn yn ei tua ffregaeth ar wnawn i sydd? Wel, mae'r dyfal barhad sydd angen ar yr athletwyr, a'r ffydd, a'r nod, a'r dycnwch sydd angen ar athletwyr yr un peth ac yn wir amdano ni fel Cristnogion. Mae'n perthynas ni a Dduw yn dibynnu ar ymdrech yn dwi ar ddyfal barhad, ar ddycnwch, ar brofi siom a llwyddiant yn enw yn ffydd ni. Mae e'n dwi chymod, mae mor rwydd i ni fynd i fod yn Gristnogion o ddyletswydd yn ytrach na bod ni'n rhoi yr ymdrech yma, a'r dycnwch yma, i fod yn teimlo bod ni'n wir yn addoli Dduw mewn ffordd o paso. Ond hynna yn syml iawn sydd gyda ni yn yr adnod fychan hyn. Gwylia ar dy droed pan fyddi'n mynedd i di Dduw, a bydd barotach i'w wrando nag i roi aberth ffyliaid. Yr hyn mae Solomon yn dweud yn syml iawn, paidwch â cherdded mewn i gapel, heb feddwl am yr hyn i chi'n bwriadu wneud, heb feddwl bod chi'n mynd mewn yno i addoli. A'r holl sydd yn dod i sgil hynny. Llyfr y Pregethwr, sy'n ni'n gofyn i chi, sy'n ni'n gwneud rhyw sylfei fach yn bore yma, y prynhawn yma nawr, ac yn gofyn i chi
ble chi'n hoffi troi iddo fe yn y Beibl. Os oes gyda chi hoff bennod neu hoff adnodau yn y Beibl, fi siŵr bydde bob un ohonoch chi'n gallu meddwl am rai adnodau i chi ligo i darllen nhw, neu chi ligo i hadron nhw, neu chi ligo i meddwl amdano nhw o'r Beibl. Ac yn sicr bydde'r salmau yn sefyll yn amlwg yn hynny bydden. Mae'r salmau yn farddoniaeth yw'r salmau. Ni'n mwynhau farddoniaeth, felly ni'n mwynhau sŵn adnodau'r salmau. A bydde'r Ioan siwr fod yn un o'r mannau bydde llawer iawn o Gristnogion yn troi ato fe. Mae Ioan wedi cael ei ddisgrifio fel the gospel of the winged eagle. Y syniad yma bod Eryr yn hedfan yn uwch nag unrhyw deryn arall, a bod Efengil Ioan yn codi ni yn y ffyr. Os ewch chi mewn i eglwys, beth ych chi'n gweld o dan y lecter yn yma iawn? Eryr, symbol o Efengil Ioan yw'r Eryr hwnnw. Y syniad bod Ioan yn codi ni yn y ffyr. Dwi ddim yn credu, allai bod fi'n wrong, dwi ddim yn credu bydde neb o chi fyna wedi eistedd ymlaen i heddiw gweud, Llyfr y Pregethwr, dyna lle dwi'n moyn troi ato fe, os dwi'n moyn ysbrydoliaeth. Achos yn Llyfr y Pregethwr, mae e'n pregethu ato ni, mae Llyfr y Pregethwr. Mae'n dangos yn gwendidau ni fel Cristnogion yn edrych yn codi ni fel Cristnogion yn yma iawn. Ac i chi clywed yn geiriau, yn adnodau Llyfr y Pregethwr, y geiriau gwagedd a goferedd. Vanity. Mae'r usefulness, uselessness, dyna'r geiriau sy'n dod allan o Lyfr y Pregethwr tro o tro. Ac eto, yn Llyfr y Pregethwr, mae gyda chi adnodau sydd yn sefyll yn y marn ni ben ac ysgwyddau uwch na sawl pennod arall yn y Beibl. Chi'n cofio y ferch na o Waterdawe, Mary Hopkin, nôl yn y 60au, fe gath i rif un yn y chartiau gyda geiriau allan o Lyfr y Pregethwr, sef yr adnodau na'r amser. Cat Stevens wedi ni, yn neud yr un peth. Ryddhau geiriau, ryddhau can yn seiliedig ar eiriau Llyfr y Pregethwr. A mae gyda chi un adnod yn Llyfr y Pregethwr sy'n cael ei ddisgrifio'n Saesneg fel the world's shortest short story. Un adnod lle mae gyda chi holl nodweddion stori o fewn ychydig eiriau. Hynny yw, mae gyda chi berfylen Llyfr y Pregethwr a bydden ni'n awgrymu dyma un o'r perle hynny. Gwylia dy droed pan fyddi'n myned i Dduw a bydd barotach i wrando yn y geiroi aberth ffyliaid. Os ewch chi i gapel Tabernacl Treforys, y prynhawn yma, os ewch chi lawr i gapel Milo yn Llandeilo, os ewch chi i gapel yr Annibynwyr yn Morthcawl, os ewch chi i eglwys Gadeiriol Coventry, be welwch chi wrth fynd mewn yr adnod fach mae wedi cael ei arysgrifo ar y wlad. Yr un adnod ar draws capeli Cymru wedi cael ei roi fel rybydd os ydych chi i bobl wrth iddyn nhw mewn i addoli Dduw i fod yn ystyried beth maen nhw'n bwriadu gwneud. Mae'n adnod bwysig. Achos bod hi'n herio ni yn y bôn i feddwl am y weithred o addoli. Mae nid ar chwarae bach y dylen ni ddod ger bron Dduw i'w addoli. A bod angen i ni fel yr athletwyr yn y gemau Olympaidd i ymbaratoi i ddangos dycnwch i ymdrechu i wella'n sgiliau fel addolwyr. Beth yma gair addoli'n gwybod bod gyda ni athro Cymraeg fan hyn? Wyt ti'n gwybod ble mae'r gair addoli'n dod? Es i ati i edrych ar y gair addoli, mae dy fi habit o bigo ar bobl yn y gynulleidfa, felly cael ofn. Es i chwilio am y gair addoli, ble mae'r gair addoli'n dod? Mae pob gair i ni'n siarad yn dros e. Mae yna rwt, mae yna wraidd iddo fe. A mae'r gair addoli yr un peth. O hyd i dwy esboniad o'r gair addoli. Yr un cyntaf yw bod y gair addoli, bod y dôl yn y gair addoli yn dod allan o'r un gair a dôl, sef meddwl. Y syniad yna pan ni'n addoli Dduw, bod yn corff ni'n plygu a bod ni fel meddwl, fel dôl. Dyna chi un esboniad. Dwi'n mynd credu fe, ond yn un esboniad des i ar draws. Yr esboniad arall yw bod y gair
addoli, bod yr ad yn y gair addoli yn dod o'r Lladin adorare, sef y gair Saesneg ador, wrth gwrs. A dyna i fi yw gwraidd ystyr y gair addoli a'r weithred o'r addoli, bod ni'n agor yn cylonau i Dduw a bod ni'n dangos yn cariad trwy'n addoliad i Dduw ac i Iesu Grist. Mae'r weithred o addoli, os gai awgrymu, yn gwbl allweddol i'n perthynas ni gyda Dduw. Nawr mae yna bobl, digon o bobl, siwr o fod yn ymwneud, wrth iddyn nhw edrych arno ni'n dod mewn ar brynhawn y sydd yn hyn i'r capel. Maen nhw ddigon parod i droi rownd a dweud, Grynda, dwi cystod person a ti, bo fi ddim yn mynd i gapel. Fi cystod person a ti. A mae rhaid i ni gydnabod bod yna bobl gymwyn asgar, chymod, yn y cymuned ni, dyn nhw ddim yn profesu bod yn Gristnogion, ond maen nhw'n bobl dda. Os dim rhaid i chi bod yn Gristion i bod yn berson da, allwch chi gael ei gwyddorion da, heb bod yn Gristion. Ond wedyn ni mae'r un bobl yn dod ata ac yn gweud, Grynda o boi, dwi gystal Cristion y ti, bo fi ddim yn addoli. Ac wrth gwrs mae rhaid i ni anghytuno hynny, achos holl raison d'etre, holl sail bod yn Gristion, yw bod ni'n dod at yn gilydd i gyd addoli. Lle mae yna ddau neu dri wedi ymgynnull yn ei enw yno ar y canol. A dyna beth yw raison d'etre, dyna beth yw sail bod yn Gristion. I ni gatre yn dal i fod yn un o'r ychydig bobl sydd heb nwy na golef nag unrhyw beth ac i ni'n dal i lysogi'r tŷ gyda chod a glo. Bydden ni ddim gweud bod ni'n defnyddio glo yn yr hinsawdd sydd ohoni, ond ni'n defnyddio glo. A mae rai i weid, ys dim byd yn well, os Cyfan yng nghanol y geia, mae'n chwythu tyrannau tu allan, a chi'n eistedd o flaen tân o lo, a chi'n edrych ar y tân, a mae yna batrymau, mae yna fywyd mewn tân glo, ys A wedyn ni, pan mae yna golsydd yn cwmpo mas o'r tân, ac yn disgyn ar y gra, mae'r gwres yn diflannu o'r colsydd. A fydden ni'n gweud bod Cristion yn un peth, os i ni'n peidio mynychu oedfa gyda'n gilydd ar lefel lled reoledd i ni'n colli y gwres yma o fod yn Gristnogion. Cryfhau ein ffydd. Pam i fi'n pregethu? Un o'r ysymau dwi'n pregethu yw dwi'n cael y fraint o gwrdd â phobl yn yr oedfaon bach yma sydd â chryfder ffydd, sydd â gweledigaeth am ei Cristnogaeth ac am ei Dduw. A mae'n un o'r pethau sydd yn atgyfnerthu fi barhau. Hynny yw, mae'r math dywediad yn ysef bod angen Dduw arno ni, mae angen ni ar Dduw hefyd. Mae'n gall Dduw bethau gweithredu yn llawn yn yr un fyd yma, os nad i ni yn rhan o'i fformiwl yma, os nad i ni'n rhan o'r ateb sydd gyda fe ar ein cyfer ni. Lle mae cyd-addoli yn holl bwysig. Un o'r pethau dwi'n cael blas ohono fe, ac wedi cael blas ar draws y blynydde, yw mynd i oedfaon eraill i weld sut mae Cristnogion eraill yn mynd ati i addoli. Fi sy'n byw am ryw 5 mlynedd lawr yn ardal Pennod. Chi'n gyfarwydd y Pennod a bwyth Crosshands yna. Ac oedd Pennod am flynyddoedd maith yn gynolfan byd eang ar gyfer yr eglwys efengylaeth, apostolaeth, Ac ar y nos Sadwrn fydden nhw'n cael oedfa, oedd yr confensiwn oedd yn digwydd bob blwyddyn neu bob 2 flynedd ym Pennod, oedd e'n para wythnos ac ar ddiwedd y confensiwn wedyn ni, fe fydde yna oedfa nos Sadwrn. Ac o'n i wastod yn gwneud y pwynt o fynd lawr i oedfa nos Sadwrn i'r hangar enfawr nawr gyda nhw ar gyfer yr oedfa yn Pennod. Yn anffodus mae'r adeilad wedi dymchwel, mae'r confensiwn yn parhau, ond mae'r niferoedd wedi mynd lawr. Ond yn y cyfnod ni, bydden ni'n mynd mewn i oedfa nos Sadwrn a bydden yna i fyny ar 2,500 o bobl yn addoli. Ac beth bynnag i chi'n meddwl, mae'n garismataidd, mae'n llawn hwyl, pobl yn mynd lawr yn blaen ac yn wylo ac yn crio. Oce, dwi ddim yn math o
gefndir crefyddol sydd gyda ni, ond oedd e'n un math o addoliad. Math arall o addoliad ar y pegwn arall os licwch chi. Ac eto dwi wedi bod am rai blynydde, ond fi sy'n sawl tro yn ystod cyfnod yr 8-90au, oedd eglwys y crynwyr, a mae'n eglwys y crynwyr yn sef Llandeilo. Yw'r crynwyr yn gwrdd â'n Llandeilo, y Quakers. Wel, fi ys i mwy nag unwaith lawr yn eglwys y crynwyr lawr yn St Helens Road yn Abertawe. Na chi oedd yn ddiddorol, does na ddim canu yn uned, does na ddim pregeth, ydych chi'n meddwl chi'n bod allan. A does na ddim amser penodol, a mae pobl yn dod mewn ac yn eistedd mewn cylch, ac os mae'n croesi meddwl nhw a bod yr ysbryd yn ei galw nhw, maen nhw'n dweud gair o weddi, ac yn hollol i symwth wedyn ni mae oedden nhw i be. Ond beth dwi'n ceisio gwneud fanna, wrth gwrs, wrth ddangos i chi y ddau begwn, yr apostolion charismataidd, yr crynwyr tawel yw bod beth bynnag yw'r ffordd i ni'n mynd ati addoli Dduw, mae rhaid i ni deimlo bod y ffordd yn effeithio, bod ni'n addoli drwy ni. Mae yna ddau bwyslais mewn addoliad yn ysef. Pwyslais cyntaf yw cynnwys. Ac efallai bod ni wedi mynd yn rhyffurfio. Chi'n gwybod beth i ddisgwyl pan i chi dod yn ar y dysil. Chi'n gwybod bod yna berson yn ei sefyll mewn pwlpid. Falle byddwch chi'n nabod y person, efallai byddwch ddim yn nabod y person. Chi'n gwybod bod e'n mynd i ddarllen emyn i chi, a bod chi'n mynd i ganu, chi'n gwybod bod yna ddarlleniad, chi'n gwybod bod yna weddi, a mae'r patrwn yn fixed yn dweud, a hyd yn yn fwy fixed mewn eglwys. A mae e wedi cael ei ferniadu mewn pobl ifed ni wedi dweud, chymod, mae angen i chi feddwl am ffyrdd mwy anffurfiol o addoli, gwahanol ffyrdd o addoli. A byddwn ni ryw raddau'n cytuno â hynny, ond y peth pwysig yw, mae nid adloniad yw addoliad. A beth pwysig yw bod y meddwl ni wedi cael ei ddwysbigo, yn bod ni wedi cael yn herio mewn rhyw ffordd. Falle byddwch chi ddim yn mwynhau pregeth. Ond gobeithio, un os na chi mwynhau pregeth, yn bod ni'n teimlo bod ni wedi cael rhyw oleuni, rhyw gyfle i addoli. Na chi'r pwyslais gyda te, ar y cynnwys, yr ail bwyslais yw ar y bobl sydd yn dod yn hyd. Beth yw ystyr eglwys? Mae'r gair eglwys nôl at wreiddiau geiriau eto, mae'r gair eglwys yn dod o'r gair ecclesia, sef pobl Dduw. Nid y deilad Dduw, ond pobl Dduw. Ac ar bobl Dduw, dyna ni fod yn pwysleisio, yn dathlu ein llwyddiannau, yn gwasanaethu anghenion yn gilydd. Oedd Elman sôn am y ddiddordeb i mewn neu tai, a dyna ni rai tai wedi renti. A dwi'n falch i ddweud, yn brawd o ddweud bod y tenantiaid sydd gyda ni, ar amwyaf nhw, wedi bod gyda ni dros 15 mlynedd. A maen nhw'n dal a dwi'n ystyried nhw fel ffrindiau, fel teulu yn byd hyn. Ac oedd un ferch dyn ni, merch o Ghana oedd ni, ond yn byw yn Llundain, ac yn hyfforddi bod yn doctor lawr yn Gwylia. Ac oedd ni'n ymweld â Lydia, oedd ni'n gilydd os ydy yn gyrfyrddin, oedd ni'n bwrw mewn i weld os oedd yr boiler yn gweithio yna, dyn yn gwneud fel landlord cyfrifol. A hyn oedd yn taro fi am Lydia, oedd hi'n mynd adre i Llundain bob penwythnos, oedd hi'n fi. Ac oedd hi'n mynd adre yn benodol i fynychu yr oedfa yn ei chapel. Ac oedd hi'n disgrifio pobl y capel fel my church family. A dyna chi fel ddyle pob capel i fod. Ddyle ni i enyn y teimlad yma bod ni'n rhan o gymdeithas o deulu arbennig, nid unrhyw fath o grŵp sydd yn cwrdd, ond cymdeithas a theulu arbennig sydd yn cwrdd o dan arweiniad Dduw. Dyna chi pam dwi'n credu, chi'n gwybod ydw i'n ei ferniadu weinidogion a dim byd nawr, ond mae'r pregethu yn bwysig, ond fydden ni'n gweud wrth gwrs bod y bugeilio yn bwysig hefyd yn dweud. A fydden ni'n dweud bod y bugeilio bron yn y dyddiau hyn yn bwysicach na pregethu. Chymod, y bugeilio yma, yr ymweld yma, yr enyn yma i dynnu pobl nôl mewn. Ac i ni wedi colli lot o bobl, i ni'n gweud bod ni'n colli yn pobl ifanc. O, mae pobl ifanc i'n gadael yn capeli. Mae'n pobl canol o'n i'n gadael.
A maen nhw'n troi i beth dwi'n galw yn bobl yn aelodau'r amlenni. Mae amlenni nhw'n mynd mewn, ond dyn nhw ddim yn mynechu. A dim beirniadu dwi'n nawr, ond gweud pa mor bwysig yw hi yn bod ni'n gwerthfawrogi yr gymdeithas y teulu arbennig yma sydd gyda ni, teulu clos yma. Ond wrth gwrs mae modd i ni i fynd yn rhy glos, yn oes rhy gyfforddus mewn oedfa. I chi'n gyfarwydd ar darlun sydd gyda ni yn datguddiad 3 fi'n credu, a mae hefyd mewn un o'r emynau, lle mae yn dangos Iesu Grist yn curo'r y drws. Fi'n cofio fe mewn emyn yn dwi, ond mae yn wreiddiol o'r Beibl lle mae'n datguddiad. Y syniad mae bod Iesu yn curo'r y drws, ond os neb yn bod nhw'n gadw fe mewn. A neges yr emyn wrth gwrs yw peidiau di mynd mor gyfforddus fel teulu capelig, bod ni rili ddim yn moyn gadael Iesu mewn i fod yn gwneud ni'n fwy yn anghyfforddus. A wedi'i stori fel wrthoch chi oedd o'n i'n sôn am mynd lawr i'r crynwyr lawr tywydd fe fi sy'n mynd i gapel mewn Pleasant ar y Kingsway am rai blynydde ar y tywydd. Eglwys Bedyddwyr, mae'n eglwys eitha efengyliad hefyd. A fi'n cofio mynd lawr i, mae'n sawl blwyddyn yn ôl nawr, gyda un o aelodau y Gwynfryn lle o'n i'n aelod yn Rhyd Yman. A'r ddau ohono ni'n mynd mewn ac ar ddiwedd yr oedfa, ac oedd yn siŵr wedi 250 o bobl yn y capel, dipyn o fynd yn yr oedfa. Ac ar ddiwedd yr oedfa dyma fi'n dod mas i'r Kingsway yn gofyn iddo fe, be o ti'n meddwl hwnna le? Ac yn ei Gymraeg, Rhyd Yman gore, dyma fe'n troi yn y gweud, sa'n gwybod, ni'n tymon yn easy. Ac i'r ardech, mae eisiau ni weithiau, os i ni yn y ddwy, mae eisiau ni dim ond yn easy weithiau, oes e? Na allwn ni mewn ffordd i deimlo. Chi cofio'r Pharisëiad a'r public o ddiw bydru ganol wrth i'ch chadur a Iesu wrth gwrs yn cyfiawnhau, agwedd y public yn fe oedd yr arddolwr meddai Iesu, fe oedd yn teimlo yn uneasy ger bron i Dduw. Reit, fi ar y ffordd, 5 munud bach arall, gyda chi. Gwylia ar dy droed. Cwestiwn quiz i chi. Sawl tro i chi meddwl mae traed yn cael ei gyfeirio ato fe yn y Beibl? A wedar chi, lle mae'n i'n becso'r gormod. 113 o weithiau. Mae'r traed yn cael ei defnyddio fel symbol yn y Beibl. So mae rhywbeth yn y traed, yn dweud. A gwylia ar y droed, dyma beth mae Solomon yn dweud wrth ni. Ar y thletwyr, mae'r rhywun sydd yn neidio dros y bocs. Ac allan nhw gael neidiad perffaith, ond os yw'r traed yn dysgu tu allan i'r sgwar, maen nhw'n colli pwyntiau. Felly mae traed yn bwysig i'r athletwyr, a mae traed yn bwysig hefyd i ni fel y ddolwyr. A beth mae Solomon yn dweud wrthon ni wrth gwrs yw bod rhaid i ni i baratoi ein traed, yn bod rhaid i ni baratoi yn hunain wrth y ddori. Mae Eseia yn dweud, pan ddeloch ger ei fron nef, pwy a geisiodd ei gynteddau a sengi ei gynteddau. Mae'r gair sengi wrth gwrs yn dod o'r gair demsgyn. Ac wrth gwrs mae demsgyn rhywbeth i ni'n gwneud yn ddifeddwl, i ni demsgyn dros rhywbeth. Mi'n cofio pan o'n i'n dysgu yn yr ochan ar y tawe, o'n i'n dysgu yn Cymraeg fel ail iaith fel adeg ni. Hwna'n dipyn o her. Dysgu y Gymraeg falle i ddisgyblion ddim bob amser yn awyddus i ddysgu Gymraeg mewn ardal fel ysgeptir ar y tawe. Ond mi'n cofio grŵp lefel A dy fi yn yr ochan a 2 grŵp o Bangladesh wedi dewis gwneud y Gymraeg fel lefel A i'r iaith. A mi'n cofio siarad yn o'r ddiwedd o idfa a dweud bych chi'n mynd i wneud hyn o de, nos dydd iau o di, a wedi si bych chi'n mynd i wneud hyn o de, o'n i'n mynd i'r mosg. O, reit, chi'n mynd i'r mosg, o'n i'n mynd i'r mosg, tair neu beth gwaith yr wythnos. A medde Jamal wrtho, licech chi ddod lawr o de, licech chi ddod i'r mosg, a wedi si, oce, da fi lawr i'r mosg ato chi, a lawr ar fi am 7:30 i'r mosg yn St Helens Road nawr tawe. A beth gyda chi'n gweld
oedd res o sgidiau. Ac oedd y dynod ifanc maen nhw'n mewn yn tynnu sgidiau, yn tynnu sanau, a mynd lawr i ryw fath o seler, yn golchi traed, yn golchi clistiau a'i gwyneb, ac wedyn nhw'n mynd lan i addoli, ac wedyn nhw'n mynd lan i wyddio. A dyna chi'r union beth sydd gyda ni fan hyn, y syniad nawr traed yn rhan o baratoa. Dwi ddim yn disgwyl bydde unrhyw un o'ch chi moyn tynnu'ch sgidiau sanau off wrth mewn i'r oedfa, ond y syniad yw bod chi'n dod mewn a mynd trwy'r broses nhw o baratoi. A'r cymal olaf te, nag i roi aberth ffyliaid. Pwy oedd y ffyliaid yma te? Wel, tybed a'r ffyliaid oedd rhaid oedd yn mwynhau pob dim yn y deml, ond yn methu ar yr un peth sef ansawdd i ddoliad. Chymod, mae'n alw i'n grac weithiau. A chi yn clywed yn eich chi, ew er anna hwnna'n gapel pwysig. Mae'n eglwys pwysig. Yna gant yna, sydd. Yn union fel se oedfaon fach, neu gymharol fach, fel yn oedfaon ni am mwyaf yn nhw'n wlad, fel sy'n nhw'n llai bwysig. Be sy'n bwysig yw nid jyst y niferoedd sydd y mewn o fewn y capel, ond yr ansawdd ar y ddoliad a'r defosiwn i creu. A gall pob un ohono ni i greu y defosiwn yma fel rhan o ddoliad. Fi'n cofio, Miss Margaret Jones, oedd hi'n organyddes yn y Gwynfryn am blynyddoedd maith. Ac oedd Margaret yn gymeriad, oedd ei farn arbennig, ac oedd ei drych uwch ben lle oedd yr organ, ac oedd hi'n cadw lliged ar barn oedd yn yr oedfa. A se rhywun yn siarad cyn bod yr oedfa'n dechrau, bydde Margaret yn ei bachu nhw ar y fformat. Nid ar dechrau oedfa'n siarad, a chi baratoi, a chi feddwl, i chi mynd i fod yn addoli. A dyna yn union mae'r adnodd eich yma yn dweud yn symud iawn wrthyn ni. Nôl ar yr athletwyr te, i ennill medal mae gofyn i ymdrechu ddefel barhau, i gael cyngor a ffydd yn y fforddwr a mae addoli Dduw yr un fath. Mae gofyn i ni wrth ymdrech, mae gofyn i ni wrth ddefel barhad, a mae gofyn i ni i fod yn rhan o'r oedfa. Mae cyfathrebu yn rhan o bwysig o oedfa yn diwy. Communication. A pan i chi'n sôn am communication yn gyfathrebu yn yr oedfa, mae pobl yn dieddol o feddwl yn syth yma cwrdd dad sy'n sefyll yn y pwlpit. Deallus yn gair. Ond e'n aml i ddyn hyn. Ac eto, mae cyfathrebu yn broses ddwy ffordd. Gai ganmol chi gyda llaw am eich cyfathrebu chi yn ystod yr oedfa. Fi wedi bod yn pregethu digon hir nawr i gofio diaconydd yn porthi yn y sef dawn, yn dweud amen. Ac oedd e'n gallu bod yn nuisance, byddai chi'n siarad meddwl am ryw gyfeiriad arbennig, a dy'r boi bach yma wedyn ni yn y pwlpid yn amen, amen ar ddiwedd, yn porthi ar ddiwedd pob brawddeg. Beth oedd e'n siarad dweud i fod yn dig, oedd bod yn rhan o'r oedfa a chynyddu'r syniad yma o gyfathrebu a ddewosio. Ond os dim rhaid dweud amen, a gallwch chi gyfathrebu gyda'r lligau, gallwch chi gyfathrebu gyda'ch ymateb. Mae yna, a'i orffen gyda'r stori bach yma, o gapel yn Rheorci oedd e'n debyg, pan oedd y capeli'n gryfach yn Rheorci. Mae ddim enwyr gweinidog, mae'n bregethwr enwog, neu oedd yn bregethwr enwog yng Nghymru, ond wedodd rwy'n falle fydde ti ddim enw gyda. Dwi'n yn gwybod pam, ond na i ddim enw gyda beth bynnag. Ar ddiwedd yr oedfa, oedd e'n arfer dy fe fynd allan i'r cynter i ffarwelio gyda'r aelodau. Diolch i chi am ddod heddi, fe fydd yn braf cael eich cwmni yn ymlaen. Ac oedd e'n sefyll fan am ein debyg, ac clywed dwy wraig yn dod allan, ac un wraig yn dweud wrth y llall, o, sydd yn byd mas ar yn oedfa. A mae'n debyg yn gyflym ond yn garedig iawn, dyma mae'n troi ar hwnna dweud, wel, o wraig am, os nag eithaf chi ddim byd allan o'r oedfa, byddwch chi ddim byd i mewn chwaith. A dyna chi, i grynhoi yn braf yn credu, y syniad yna bod oedfa yn rhywle, mae rhaid i ni baratoi, a bod y ddoliad yn rhywle, mae rhaid i ni baratoi ar ei gyfer. Wel, diolch yn fawr i chi am eich brynderfyd, wedi bod yn braf i fod yma am y tro cyntaf. Ac gobeithio nid y tro ola i fod yn rhan o'ch addoliad chi o'ch oedfa chi.
pas capus i bob un ohonoch chi, y gyfeiriadau oedd yr enw glitch na wedi digwydd gyda'r co bach. Mae roedd y co bach i'r gywir, yn eithaf na USB yn dweud, y co bach. A mae'r co bach wedi gadael i lawr y tro yna. Gwgoniad i. I gorffen gyda'r emyn ola sydd yr emyn 325. Mae'r Iesu'n fwy na'i roddio. Mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd y fewn ac o tu fas. O ffydd a dawn a ffyrdeb, ei lefa dan ei twy, ond arno ei hun yn wastad edrychau llawer mwy. 325. Dduw a chymdeithas ddiddannus o'i lan ysbryd a fydda gyda ni nawr ac yn oes oesoedd